Bugün biz üdebizden en yakın, en izgi köngüldegişibid, eseyibid, üleseyibid Luiza İmam kızı Yarışıvını tuğun günümünün kutlarga tileybet tipyada onun balaları. Hüyüklü kişibid Baymak rayonunun Gadil Şaulunda okutusularga ilahi Seyde Ahmeddin kızı Akyulova hem Nizamiddin İmameddin ulu Kerimovtardın tatuğ ilahinde dünyaga gile. Atay bulu şatlığın tuyup da ölgürmegen Nizamiddin büyük vatan huğuşu başlanıp front kalına. Kiskey Luizaga бұл yıldardan bar mihnetlerinde tuyup üterge tura gile. Esehine bar yaklapta yardam etişip üte ol. Atağı fronttan medaldar menen emme havlığın nıklı kakşatıp kayta. Yağda alıngan yaralar hem tuberkuloz edhid ütmey, ulatayыбız yeş kүйünsegine dünya uya. Gadil Şaulu orta mektebin tamamlagan eseyibid öfünün birinci hanlı internat mektebine uqırga ine. Gailele ülken bala bulgaz kiskey tuğandarı Lele, Naile, Erik hakkında kaygırtıu, ulardı xəstərləu da onun inine düşe. Ular üçün ol her saq terek de dayanızda. Balaları, tuğanları üçün gına tügül ədud işləri, көрші күлендері üçün de onun yurt işigi her saq asıq. Қолынан келгенse бар яклап да ярдам ите. 1961 yılda Luiza İmam kızı Başkurt Devlet Meditsina Üniversitetine uqırga ine. Student yıldары tiyidüte, okul məlində işləpті ölgüre. Kanikuldarda tuğandarı ergəhine qaytıb yardım etişip de gide. Hüner ödləştirip қолuna diplom alğas, yeş bilgis xidmət yolun Baymak rayonunun tuberkulozga karşı dispanserinde tabip fiziatr bulup iş başlay. Şulayda yazmış yeli onu yanınan üfüge gildire. Bunda ol bulasaq turmuş ipteşin atayыбызды ısırata. 1970 yıllarda İşimbayda yaşayan vakitlarında birinci kızları Aygül tuğa. Tiden ular Мәскәүгә көсіп кителер. Әсәйбі Рогачевский үҙәк дауаханаһында терапия бүлеге müdiri вазифаһында эшен дауам итә. 6 yıldan Башкортстанга яңынан әйләнеп кайталар. Бында икенче кызлары Миләүшә якты дөньяга аваз сала. 1977 yıldan Luiza İmam kızı эшен Эске эштәр поликлиникаһында дауам итә. 40 yıldan aşığı tabip-terapevt bulub işlәй. Бик күптәрҙе аяҡҡа баҫтырҙы, йәшәүгә өмөт бирҙе. Бында эшләгән осорында Ленинградта, Киевта уҡып табип, геронтолог һөнәрендә үҙләштерә. Уға иң яуаплы һәм иң мәрхәмәтле эште ышанып тапшыралар. Бөйөк ватан һуғышы ветерандарын дауалай. Дауалау һәләте уға Алла тарафынан бирелгәндер дейбеҙ. Пациенттары өсөн ул табип кына түгел, һүҙ көсө менән дә аяҡҡа баҫтырырлыҡ дуҫ та, яҡын кеше лә булды. Министрлыҡ тарафынан да уның эше юғары баһаланды. Башҡортостандың атҡаҙанған табибы исеменә лайыҡ булды. Рәсәйҙең эске эштәр министрлығы медал менән дә бүләкләне. 2008 йылда ҡәҙерлебеҙ хаҡлы ялға сыҡты. Әле ейәндәрен тәрбиәләшә, улар өсөн йән атып тора. Ҡәҙерлебеҙ, һин иң яҡшы әсәй, иң наҙлы өләсәй, иң хәстәрлекле апай. Һин беҙҙең терәгебеҙ, таянысыбыҙ, бараһы юлыбыҙҙы яҡтыртыусы маяғыбыҙ. Беҙгә биргән тәрбиәң, наҙлың өсөн ҙур рәхмәт һиңә. Һинең оло, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һәр кем өсөн урын бар. Һин беҙҙең өсөн яҡшылыҡ, ғәҙеллелек өлгөһө. Һинең һөйөүең, хәстәрең беҙҙе һәр ваҡыт йылытып тора. Сәләм, Луиза апай. Ҡәйенбикә, һине тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайым. Имен һау бул. Балаларыңды шатлығын күр. Шатланып йәшә ғүмерлеккә. Луиза апай, һине матур юбилейң менән ҡотлайбыҙ. Ныҡлы һаулыҡ, күңел күтәренкелеге, балаларың, йән-йәнсәрҙәрең, барлыҡ туғандар, дуҫтарың менән артабан да татыу шатланып йәшәүеңде теләйбеҙ. Мәләү кинйәләре бында һеҙгә сәләм ебәрә. Туған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлыҡ һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Яҡты ҡояш һәр саҡ юлдаш булһын, шатлыҡ тойоп кипһен йөрәгең, ауырлыҡтар һине урап үтһен, ҡабул булһын һәр бер теләгең. Бында бына һеңлең, ана кейәүең, бына уртала беҙҙең ейәнебеҙ, ана Асҡар, һиңә күп итеп туған көнөң менән ҡотлап сәләмдәр ебәрәбеҙ. Ҡәҙерле Луизинәй, беҙ һеҙҙе юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә оҙон ғүмер, һаулыҡ һәм бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Сәләм Испаниядан, ҡәҙерле инәйем, һине туған көнөң менән ҡотлайым. Мин яратам. Һиңә бәхет, шатлыҡ, оҙон ғүмер, һаулыҡ, мөхәббәт теләйем.
Мин нык итеп яратам. Һиңа Испаниянан зур күп сәлам кайтып финалла бир кысаклармын. Бөтәһесендә зур рәхмәт, мин һине яратам, кысаклайм, үбәм. Тормышың кояш нурдарынан гына торһын, һаулыгыңны, кәефең күтәренке булһын. Гел шундай яшь, матур, киң күңелле булып кал. Без һине яратабыз әсәй дип хаттарын тамамлай кызларыгыз Айгөл, Миләүшә, кияүдәрегез Николай, Андрей, яньянсәрдәрегез Илья, Лиза, Арсений. Şişmeler'de yedi ulak, sıldır sıldır ağa, kömüş hıv darağa, kışlar Yetigen şişmelerge yedi kaldım. Yetigen yandan görüp kalhan tin, yanıken şalhan Yetigen